Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Снежана Тимофеева паянхи кӑларӑмра. Килте те, ҫул ҫинче те, канура та пулӑшать. Синкерлӗ лару-тӑрупа кӗрешекенсем кӗсье телефонӗ валли ятарлӑ хушӑм хатӗрленӗ. Ҫамрӑк ӑсчахсем ӗҫсӗр ларма хӑнӑхман. Ӑслӑлӑх кунӗ ҫитӗнӳсемпе паллаштармалли меллӗ вӑхӑт. Чӑвашлӑха сӑнарлакан Никита Сверчков ҫуралнӑранпа паян 130 ҫул ҫитрӗ. Ӑна халалласа Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Телее асамла курав ӗҫлет. Апат-ҫимӗҫ ытла хакланса ан кайтӑр тесе патшалӑх тӗрлӗ йышӑнусем тӑвать. Чӑваш Ен ертӳлӗхӗ суту-илӳри шултра лавккасемпе тата тавар тӑвакансемпе килӗшӳсем ҫирӗплетнӗ. Хаксен ыйтӑвне тата республикӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвӗн кӑрлачри кӑтартӑвӗсене паян Олег Николаев ирттернӗ канашлура тишкерчӗҫ. Кӑрлач уйӑхӗнче республикӑра инфляци пӗр процентпа танлашнӑ. Ҫакӑ пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла тата транспорт пулӑшӑвӗ хакланнипе ҫыхӑннӑ. Ҫӗнӗ ҫулӑн пӗрремӗш уйӑхӗнче панулми 2%, помидор вара ӑна туса илесси тӑватӑ хут таран пысӑкрах пулсан та тӳрех 20% хӑпарнӑ. Апат-ҫимӗҫ хакне пӗр шайра тытса тӑмаллине каларӗҫ ларура. Чӑваш Ен Экономика тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерстви Дмитрий Краснов пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑри 100 ытла суту-илӳ пӗрлешӗвӗ влаҫ органӗсемпе, тавар туса илекенсемпе, ҫӗршыв шайӗнчи суту-илӳ сечӗсемпе хаксем пирки тунӑ килӗшӗве пӑхӑнса пыраҫҫӗ. Паян регионта сахӑр хакӗ 46 тенкӗрен пысӑк мар. Иртнӗ ҫулӑн ҫак уйӑхри кӑтартӑвӗпе танлаштарсан 1% чакнӑ. Пӗр литр тип ҫушӑн 110 тенкӗ таран кӑларса пама тивет. Ку пӗлтӗрхи хак пекех. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ таварсен хакне илес пулсан чӑх ҫӑмарти 4%, пӗҫернӗ кӑлпасси 3%, 2-3% ҫӑра сӗт тата пысӑк сортлӑ макарон изделийӗсем 1% чакнӑ. Экономика кӑтартӑвӗсем пит савӑнтармаҫҫӗ. Промышленноҫра тата строительствӑра палӑртнин 96 ытла процентне тултарнӑ. Ҫурт-йӗр хӑпартасси усахлать, кӑтарту 31 процентпа ҫеҫ танлашать. Ҫав вӑхӑтрах ял хуҫалӑхӗнчи кӑтартусем пысӑк. Ӗҫ укҫи те кунта ӳснӗ. Республика ертӳҫи Олег Николаев Кӑрлач уйӑхӗ ыттисенчен уйрӑлса тӑнине палӑртрӗ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗ кӑшӑллӑ вирус алхасни кӑтартусене витӗм кӳреҫҫӗ. Малашне тата вӑйлӑрах ӗҫленисӗр пуҫне наци проекчӗпе тата республикӑн стратегиллӗ аталанӑвӗн программинче палӑртнӑ ӗҫсене вӑхӑтлӑ, туллин пурнӑҫламаллине каларӗ. Раҫҫейре паян наука кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ку уяв пирӗн ҫӗршывра ӑслӑлӑх академине уҫнӑ пулӑмпа ҫыхӑннӑ. Чӑваш Енре те ҫак куна анлӑ шайра ирттереҫҫӗ. Наука ӗҫӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ тӗпчевҫӗсемпе ҫамрӑк ӑсчахсем Чӑваш патшалӑх университетӗнче тӗл пулчӗҫ. Пӗр вырӑнта тӑрсах шӑм-шака ҫирӗплетме пулать. Енчен те ҫак вырӑн кунашкал ятарлӑ тренажер платформа пулсан, вӑл чупнипе пӗр тан, ҫав вӑхӑтрах чӗркуҫҫи хутламне те сиен кӳмест. Ӑна Чӑваш патшалӑх университетӗнчи ҫамрӑк ӑсчахсем шутласа кӑларнӑ. Ҫӗнӗ проектсем, хальхи технологисен ӳсӗмне кӑтартакан ӑслӑлӑхри ҫитӗнӳсем татах та пур вӗсен. Сӑмахран, ӳт температурине виҫекен биометри хатӗрӗ, литература хушӑмӗ, профориентаци терминалӗ тата ытти те. Вӗсемпе студентсем наука кунне килнӗ хӑнасене паллаштарчӗҫ. Студентсем питӗ хастар хутшӑнни савӑнтарать, мӗншӗн тесессӗн пуласлӑх чӑнах та пирӗн ҫамрӑксенче, вӗсене эпир шанатпӑр, вӗсем халӗ ҫӗнӗ технологисене питӗ лайӑх алла илеҫҫӗ, информаци уйрӑмах технологисене питӗ вӑйлӑ пӗлнӗрен вӗсен ҫулӗсем те лайӑх уҫӑлса пыраҫҫӗ. Ӑслӑлӑхра пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрнӑ ҫамрӑксем уявра тав хучӗсене тивӗҫрӗҫ. Ҫулталӑк тӑршшӗпех вӗсем наукӑра кӑсӑкланса ӗҫлеме шантарчӗҫ. Хавхалану та, талпӑну та ҫителӗклех вӗсен. 2021 ҫулта Раҫҫейре наукӑпа ҫӗнӗ технологисен ҫулталӑкӗ пынӑ чухне урӑхла пулма та пултараймасть. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Семенова, Павел Редков. Раҫҫейре прибор тӑвассипе палӑрнӑ чи пысӑк пӗрлешӳсенчен пӗри Шупашкарта вырнаҫнӑ. Элара завод йӗркеленӗренпе 51 ҫул ҫитрӗ. 1970 ҫулхи нарӑсӑн тӑххӑрмӗшӗнче СССР авиаци промышленноҫӗн министрӗ Тутарстанра ҫуралса ӳснӗ чӑваш Петр Дементьев хушу кӑларнӑ. Унпа килӗшӳллӗн Чӑваш Ен тӗп хулинче прибор тӑвакан завод йӗркеленӗ. Пӗрлешӳре вӑй хуракансене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ, ӗҫре уйрӑмах палӑрнисене тӗрлӗ тытӑмри наградӑпа чысларӗ. Транспорт хатӗрӗсемпе тивӗҫтерекен Ӗпхӳ завочӗ кӑшӑллӑ вирус вӑхӑтӗнче ӗҫлеменрен пӗлтӗр Чӑваш Ене 68 ҫӗнӗ троллейбусран вуннӑшне ҫеҫ илсе килнӗччӗ. Паянхи кун тӗлне ҫӗнӗ транспортӑн шучӗ 31 тимӗр утпа танлашать. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗри ҫула тухнӑ та ӗнтӗ. Паян Шупашкарти урамсем тӑрӑх кунсерен 198 троллейбус ҫула тухать. Чылайӑшӗ 25 ҫул ытла ҫынсене турттарать. Ҫавӑнпа та ванни те час-часах тӗл пулать. Транспорт паркне ҫӗнетсен тӗп хулара ҫеҫ 60 яхӑн ҫӗнӗ тимӗр ут ҫынсене кирлӗ вырӑна ҫитерме тытӑнӗ. Шупашкарта пурӑнакансемпе хула хӑнисем вӗсенчен тӑваттӑшӗн ырлӑхӗпе паянах усӑ курма пултараҫҫӗ. Пӗрремӗш, 18-мӗш тата 21-мӗш маршрутсемпе янӑ троллейбуссене. Ыттисем вара хӑйсен черетне троллейбус управленийӗн картишӗнче кӗтеҫҫӗ. Вӗсем юрӑхсӑра тухнисене ылмаштармалла. Ҫӗнӗ троллейбуссене халӑха турттарма тӳрех ҫул ҫине кӑлараймӑн. Ку анкарта шӑпах вӗсене тӗплӗн тӗрӗслес енӗпе тимлеҫҫӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ку ӗҫе пурнӑҫлама сахалтан та 2 кун кирлӗ. Сӑмах май, тимӗр утсене ҫула тухас умӗн хамӑр тӑрӑхри механиксемпе пӗрлех Ӗпхӳри специалистсем тӗрӗслеҫҫӗ. Троллейбуссем вара илемлӗ те хӑтлӑ ҫеҫ мар, меллӗ те. Салонра ӑшӑтмалли хатӗрсем 4 таранах. Шартлама сивӗре те канлӗ вӗсенче. Ку ҫӗнӗ троллейбус урай аяларах малтанхи троллейбуссенчен. Ҫавӑнпа инвалидсене кӗрмешкӗн лайӑхрах. Коляскӑпа та кӗрме пулать, ача коляскисене те лайӑх йӑтса кӗрме пулать куҫармашкӑн. Ну и инвалидсем валли вырӑн та пур пирӗн кунта, колясочниксем валли. Троллейбус ҫинче мобильный телефонсене зарядить тумалли вырӑн пур. Унсӑр пуҫне видеосӑнав камери, меллӗ ларкӑчсем, пысӑк хыпар хӑми тата ытти те. Тӗп хулапа пӗрлех Ҫӗнӗ Шупашкарти троллейбус паркне те ҫӗнӗ транспортпа тивӗҫтерӗҫ. Унта вӗсем 54-мӗш маршрутпа ҫула тухӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев, Игорь Зверев. Шупашкарти троллейбус управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, тӗп хула урамӗсене тухнӑ 4 машинӑран иккӗшӗн вӑхӑтлӑха депона таврӑнма тивнӗ. Пӗрин техника кӑлтӑкӗсем тупӑннӑ, теприн чӳречи ҫӗмӗрӗлнӗ. Юсаса йӗркене кӗртнӗ хыҫҫӑн вӗсем ыттисемпе пӗрле ҫӗнӗрен ҫула тухӗҫ. Шупашкар хулин сӑн-сӑпатне ҫулсерен ӳссе пыракан ҫӳллӗ капмар ҫуртсем илемлетеҫҫӗ. Кивелсе ҫитнӗ тимӗр гаражсем вара сӑнсӑрлатаҫҫӗ. Ҫулсерен вӗсен шучӗ паллах чакса пырать. Ку енӗпе Шупашкар хула администрацийӗн ӗҫченӗсем курӑмлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Он 47 лет работал в тепловых сетях. Это не самовольно тут. Маргарита Антоновашӑн ку уяр ҫанталӑкра аслати кӗрленӗ евӗрех. Гаражри пурлӑха васкаварлӑ пушатма хушнӑ. Вӑл ларнӑ вырӑна кӗҫех ҫӗрпе танлаштарӗҫ. Маргарита Антонова тимӗр гаража дачӑна илсе кайма ирӗк ыйтать. Хулара пине яхӑн гаражран хальхи вӑхӑтра 230-шӗ юлнӑ-ха. Вӗсен хуҫисем ҫӗр пурлӑхне хӑйсем ҫине куҫарман. Ахазов урамӗнче нумай хваттерлӗ иккӗмӗш тата улттӑмӗш ҫуртсенче пурӑнакансем кӑмӑлсӑр. Вун-вун ҫул каялла вӗсен аслашшӗ-асламӑшсене, ветерансене, сусӑрсене панӑ ҫӗрсем-ҫке кунта. Ҫӗр пайӗсене тара парасси пирки хула администрацийӗпе ҫав гараж хуҫисем килӗшӳ тунӑ пулнӑ. Ҫыннисем вилнӗ, анчах та вӗсен тӑхӑмӗсем хут ӗҫӗсене вӑхӑтра пурнӑҫламан. Ҫавӑнпа та ку тимӗр гаражсем ют ҫӗр ҫинче вырнаҫнӑ тесе шутланаҫҫӗ. Вӗсене хула администрацийӗ пурне те илсе пӑрахтарасшӑн. Айӑплисене административлӑ енӗпе 5000 штраф параҫҫӗ тата ҫӗр лаптӑкне ирӗке кӑларма суда тухаҫҫӗ. Ку тӑрӑхра тепӗр 13 гараж юлнӑ-ха. Паллах, вӗсене хуҫисем ҫӗнӗ ҫӗре куҫарса аренда килӗшӗвӗ тума пултараҫҫӗ. Элкер урамӗнче 14-мӗш ҫурт ҫывӑхӗнчи гаражсене те илтерме тӗллев лартнӑ хула администрацийӗн ӗҫченӗсем. Кӗҫех тимӗр курупкасем вырӑнӗнче хитре те илӗртӳллӗ ача-пӑча лапамӗсем вырнаҫӗҫ. Регина Кубайкина, Екатерина Шиверова, Александр Отеков, Республика. Вӗсен тӗп тӗллевӗ халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси. Инкеке лекнисене вӑхӑтра пулӑшма тата синкерсене сирсе яма ҫӑлавҫӑсене хӑйсен ирӗкӗпе ырӑ ӗҫ тӑвакансемпе волонтерсем те пысӑк пулӑшу кӳреҫҫӗ. Вӗсем пушар сӳнтерме хутшӑнаҫҫӗ, ҫухалса кайнӑ ҫынсене тупма пулӑшаҫҫӗ, шыв объекчӗсем ҫинче хастарлӑх кӑтартаҫҫӗ, халӑхпа хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсемпе пухусем ирттереҫҫӗ тата ытти те. Раҫҫейӗн синкерлӗ лару-тӑрупа кӗрешекен министерствин Чӑваш Енри управленийӗнче ырӑ ӗҫ тӑвакансемпе тӗл пулчӗҫ. Иртнӗ ҫул республикӑра пине яхӑн пушар тухнӑ. Вут-ҫулӑмра 130 миллион тенкӗлӗх пурлӑх кӗлленнӗ. Кӑҫал кӑрлач уйӑхӗнче тухнӑ пушарсенче ҫеҫ улттӑн пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Инкексен тӗп сӑлтавӗ этем вут-ҫулӑмпа асӑрханусӑр пулнипе, кӑмакасемпе тата электрохатӗрсемпе усӑ курмалли йӗркене пӑхӑнманнипе ҫыхӑннӑ. Пушар хуралӗн ӗҫченӗсене волонтерсемпе пушар дружинисем профилактика ӗҫӗсене ирттерме пулӑшаҫҫӗ ҫеҫ мар, хӑйсем те вут-ҫулӑма сӳнтерес ӗҫре хастарлӑх кӑтартаҫҫӗ. Анчах та вӗсен те йывӑрлӑхсем пур. Ҫапла хальхи йышши пушар техники ҫукки, дружинниксен професси шайӗнче ӑсталӑх ҫитейменни ку ӗҫе кал-кал йӗркелесе пыма ура хурать. Пушар ҫеҫ мар, шыв-шур та шар кӑтартать. Иртнӗ ҫул республикӑра 130 ҫын, вӑл шутра 5 ача пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Юраман ҫӗрте ӳсӗрле шыва кӗни инкексен тӗп сӑлтавӗ. Эпир, МЧС сотрудникӗсем ӗнтӗ, пӗтӗм республикӑпа пур ҫӗре те ҫитейместпӗр. Тата инкек ан пултӑр тесе юхан шывӑн кашни кукӑрне, кашни пӗве кӳлӗ ҫине ял тӑрӑхӗсенче ҫӑлавҫӑсене тӑратаймастпӑр. Ҫынсен хӑйсен пӗлес пулать ӗнтӗ, хӑвна мӗнле тытмалла инкеке лекес мар тесе. Ҫак калаҫусене ирттермешкӗн эпир пулӑшу ыйтатпӑр ҫамрӑксене, волонтерсене. Ҫухалнӑ ҫынсене шырас енӗпе ӗҫлекен специалистсене те волонтерсем пулӑшаҫҫӗ. Уйрӑмах ҫуллахи, кӗркуннехи тапхӑрта ҫырла-кӑмпа пуҫтарнӑ вӑхӑтра ӗҫ нумайланать. 2016 ҫулта пирӗн республикӑра «Лиза Алерт» шыравпа ҫӑлав отрячӗ йӗркеленнӗ. Паян унта ҫӗре яхӑн ҫын чун ыйтнипе ыркӑмӑллӑх ӗҫне хутшӑнать. Чӑн малтан каласшӑн ӗнтӗ, шырав ӗҫӗсем вӗсем ҫӑмӑлах мар. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн хамӑрӑн ӗҫре ӗҫлесе пыракан шыравҫӑсем кӑна пысӑк ӗҫ туса ирттерейместпӗр. Мӗншӗн тесессӗн вӑрманӗсем аслӑ, ытларах ҫынсем ҫухалаҫҫӗ вӑрмана ҫырлана кайсан, кӑмпана кайсан, ытти вӑрманта уҫӑлса ҫӳренӗ вӑхӑтра. Ҫавӑнпа та эпир ҫак вӑхӑтра волонтерсене хамӑр пата чӗнетпӗр. Вӗсем пирӗн пата пырса вӗренеҫҫӗ. Ҫак вӑрман лаптӑкӗсен карттисене пӑхса тухаҫҫӗ. Пирӗн специалистсемпе кӑҫтан кӗрсе ӑҫтан шырама тытӑнмаллине пӑхса пыратпӑр. Ҫав вӑхӑтрах тата пирӗн тӗрлӗ приборсем пур. Ҫак приборсемпе усӑ курма вӗсене вӗрентсе пыратпӑр. Автомашинӑна вут хыпса илсен мӗн тумалла, лифтра хупӑнса ларсан хӑвна мӗнле тытмалла, хваттерте газ шӑрши тухсан ӑҫта пӗлтермелле тата ытти те. Пурӑна киле темӗнле лару-тӑрӑва та лекме пулать. Ҫакна шута илсе Раҫҫей Чрезвычайлӑ министерстви кӗсье телефонӗ валли МЧС России ятлӑ ятарлӑ хушӑм шутласа кӑларнӑ. Кунта пӗрремӗш пулӑшу пама хӑнӑхма та, тест ыйтӑвӗсене хуравласа пӗлӗве тӗрӗслеме те пулать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Салманов, Андрей Шоклев. Шашкӑлла выляма тӗрлӗ мелпе ишме, сасӑсене тӗрӗс калама, акӑлчан чӗлхине тӗпчеме, роботсем пуҫтарма ҫакна пурне те ача садӗнче вӗрентеҫҫӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинчи шкул ҫулне ҫитменнисен 203-мӗш ҫуртӗнче виҫҫӗмӗш ҫул тӗрлӗ енлӗ пӗлӳ паракан Улмуҫҫи ушкӑн ӗҫлет. Ачасен ҫитӗнӗвӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. One and two and three and four. I am sitting on the floor. Кашни кун ача-пӑча ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ пӗлӳ илет. Занятисем пурте кӑнтӑрла хыҫҫӑн иртеҫҫӗ. Виҫӗ ҫул каялла йӗркеленнӗ ушкӑна ашшӗ-амӑшӗ ыйтнипе тӑтӑшах улшӑнусем кӗртеҫҫӗ. Кӑҫал, сӑмахран, ӑс-хакӑла аталантармалли енсене пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Ачасем сасӑсемпе, саспаллисемпе тата вырӑсла тӗрӗс калаҫма вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑн пек ачасем акӑлчан чӗлхине вӗренеҫҫӗ тата лего тата робототехникӑпа паллашаҫҫӗ, шашкӑсемпе выляма ҫӳреҫҫӗ. Сывлӑха ҫирӗплетес тӗллевпе бассейнра тӗрлӗ мелсемпе ишеҫҫӗ. Тӗрлӗ енлӗ пӗлӳ паракан ушкӑн ӗҫӗпе ашшӗ-амӑшӗ те питӗ кӑмӑллӑ. Хушма вӗрентӳ, паллах, тӳлевлӗ. Хакӗ тивӗҫтерет, пӗлӳ пахалӑхӗ те аван. Тепӗр ҫӑмӑллӑх вӑл – ача сачӗ хыҫҫӑн шӑпӑрлана хушма пӗлӳ ҫуртне илсе каймалла мар. Мӗн кирлине кунтах илме пулать. Ачасене хӑйсене те кӑсӑклӑ унта. Ман ача 203-мӗш садике ҫӳрет, тӗрлӗ пӗлӳ паракан ушкӑна ҫӳрет. Ҫак пӗлӳсене илнӗ хыҫҫӑн ман ача киле ҫитсессӗн кӗнеке вулама тӑрӑшать, дисциплина пӑхӑнма тӑрӑшать. Ҫак пӗтӗм пӗлӳсем ӑна малалла полицейски пулмашкӑн кирлӗ пулас пек ман шутпа. Ахӑртнех, илнӗ пӗлӳ ӗмӗте пурнӑҫлама пулӑшмалла. Паянхи куна кунта виҫӗ ушкӑн ӗҫлет. Ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче тата тепӗр виҫҫӗ уҫма палӑртаҫҫӗ. Йӑрӑ ача садӗнче тӗллевсем сахал мар пулсан, тӗп хулари ытти ача садӗнче тӗрлӗ енлӗ пӗлӳ парасси анлах сарӑлман иккен. Пирӗн садикре ун пек комплекс паракан вариант ҫуккӑ. Пулнӑ пулсан ачасемшӗн, эп шутлатӑп, питӗ лайӑх пулатчӗ пуль теп. Пирӗн садикра комплекснӑй пӗлӳ илме те пулать. Анчах та пирӗн ашшӗ-амӑшӗсем темӗншӗн решили отказаться. Ҫавӑнпа эпир. Урӑх хамӑр выбирать тӑватпӑр. Мӗнле кружок пире килӗшет, хамӑр выбрали. Комплексный вӑл питӗ лайӑх. Конечно, вӑл разносторонний ачасене развивать тӑвать. Питӗ сахал воспитательсем. Тӗслӗхрен, физкультура валли воспитатель ҫук, музыкальный руководитель те ҫук. Мӗн чухлӗ эпир тӳлетпӗр садикшӑн, унсӑр пуҫне дополнительное образованишӗн те тӳлӗпӗрччӗ. Анчах та вот воспитательсем ҫитменни питӗ пире кулянтарать. Ачана мӗнле хушма пӗлӳ парассине ашшӗ-амӑшӗ хӑй суйлать. Чи пӗлтерӗшли кунта – пӗчӗккисен пултарулӑхне вӑхӑтра асӑрхаса ӑна малалла аталантарма пӗтӗм майсем туса парасси. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков, Сергей Копеев. Шупашкарти ача-пӑча ӳнер академийӗнче вӗренекенсемшӗн пысӑк савӑнӑҫ. Хавхаланупа паллаштаратӑп проектпа килӗшӳллӗн вӗсем патне Мускав хӑни килчӗ. Паллӑ гобоист Алексей Балашов Чӑваш Енре иккӗмӗш хут, ӑсталӑх класне вара пӗрремӗш хут ирттерчӗ. Шупашкарти музыка училищин студенчӗсем тата ку енӗпе хушма пӗлӳ илекен ҫамрӑксем гобой асамлӑхӗпе паллашма пултарчӗҫ. Алексей Балашов тӗнче конкурсӗсен лауреачӗ. Ӑна Паганини композиторпа танлаштараҫҫӗ. Ку чӑннипех питӗ асамлӑ инструмент. Ӑна 1989 ҫулта Гиннес рекорчӗсен кӗнекине чи кӑткӑс инструмент тесе кӗртнӗ. Авалхи Греципе Рим вӑхӑтӗнчех гобой евӗрлӗ музыка инструменчӗсемпе каланӑ пулнӑ. Вӗсен йышне бомбарда, шӑпӑр, жалейка тата ыттисем кӗреҫҫӗ. Шӑпӑр чи авалхи чӑваш халӑх инструменчӗ пулнӑран-ши чи паллӑ гобоистсен йышӗнче чӑвашсем пур. Гобойпа калакан хайлавсене ытларах барокко, классицизм тапхӑрӗнче ҫырнӑ. Тӗнчипе паллӑ композиторсем Бах, Моцарт, Шуман гобойпа калама хайланӑ кӗвӗсем Шупашкарсене питӗ килӗшнӗ. Да, да, да. Вот слышишь, уже чуть-чуть мягче зазвучало, да? Вот чем больше мы работаем мышцами, да, тем у нас получается более какой-то объемный, более красивый темп, да? Ӑсталӑх класӗ йӗркелекенсем ҫитес вӑхӑтра ҫамрӑксене ытти музыка инструменчӗсемпе те ҫывӑхрах паллаштарас тӗллевлӗ. Регина Кубайкина, Юлия Важенина, Юрий Марков, Республика. Чӑваш туйӗ, Юман кати, пӗрремӗш трактор тата ытти те. Ҫак паллӑ ӗҫсен авторӗ РСФСР ӳнерӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, чӑваш халӑх художникӗ Никита Сверчков ҫуралнӑранпа паян 130 ҫул ҫитрӗ. Ҫак паллӑ куна халалласа Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче курав уҫӑлчӗ. Никита Кузьмич пултарулӑхӗпе манӑн ӗҫтешсем паллаштараҫҫӗ. Картишӗнче лӑк тулли халӑх. 100 ытла ҫын чӑваш туйӗнче савӑнать. Варринче хӗр ашшӗ-амӑшӗн пилне илет. Кӗҫех вӑл тӑван килӗпе сывпуллашать. Катара ӑна юланутпа илме килекен упӑшкине сӑнарланӑ. Инҫех те мар хӗре савакан каччӑ тӑрать. Вӑл чухӑн. Хӑй юратакан пуян хӗрне нимӗн те параймасть. Савнине вӑрласа тарма унӑн лаша та ҫук. Никита Сверчков ҫак картинӑна 20 ҫул ытла ҫырнӑ. Вӑл куравра тӗп вырӑн йышӑнать. Никита Кузьмич хӑйӗн картинисенче чӑвашлӑх туйӑмне кӑтартнӑ. Вӑл чӑнах та ӳнерҫӗсемшӗн питӗ паллӑ япала, мӗншӗн тесен пурте чӑвашлӑха кӑтартма пултараймаҫҫӗ. Эп хам та ӳнерҫӗ, кашни ир Атӑла ӳкеретӗп. Анчах та хамӑн картин ҫинче ман пейзажсем чӑваш енӗ кӑтартнӑ ӳкернӗ тесе калама пултараймастӑп, мӗншӗн тесессӗн ӑна питӗ ҫӳллӗ шая ухас пулать ҫавӑн пек туйӑма, хӑвӑн туйӑма ҫав картинӑсем ҫине кӑтартма. Чӑваш ялӗн сӑн-сӑпачӗ, халӑх йӑли-йӗрки, ӗҫ-хӗлӗ, курава тӑратнӑ 50 ытла ӗҫре ытларах ҫаксем сӑнарланнӑ. Чӑваш ялӗнчи мунча, ӗҫ те куракана тыткӑнлать. Ҫамрӑк ӳнерҫӗ хӑйӗн вӗрентекенне сӑнарлама тӑрӑшни сисӗнет ку картинӑра. Никита Кузьмич Сверчков Хусанти ӳнер шкулӗнче вӗреннӗ. Унта унӑн питӗ юратнӑ учитель пулнӑ Николай Иванович Фешин. Ҫак картинӑра Никита Кузьмич чӑваш ялӗн темине ҫӗкленӗ. Вӑл хӑйӗн вӗренекен Николай Иванович Фешин пек те пулас килнӗ. Ҫак картина халӗ те интереслӗ шутланать чӑваш искусствинче тӑрӑшаканнисем валли. Кашни ӳнерҫӗн тенӗ пекех хӑйне ӳкернӗ портрет пур. Никита Сверчковӑн аллинче яланлӑхах ӗҫ хатӗрӗсем сӑнланнӑ. Сӑрӑпа киҫтӗк ӑсти ытларах революцичченхи пурнӑҫа сӑнарлама тӑрӑшнӑ. Юман кати умӗнче те куракансем шухӑша кайса тӑраҫҫӗ. Кунта автор чӑвашлӑха мала кӑларнӑ. Халӑхӑн ӗмӗрхи ӑсталӑхне, пурнӑҫ пӗр вырӑнта тӑманнине, малалла шунине сӑрӑ урлӑ кӑтартса панӑ. Тӑвай районӗнче Енӗш Нӑрваш ялӗнче ҫуралнӑ ӳнерҫӗ. Хӑйӗн ӗҫне юратни пур картинӑра та курӑнать. Унӑн пултарулӑхӗпе нарӑс уйӑхӗн вӗҫӗччен паллашма пулать. Республика кӑларӑм валли Александр Отяков, Алина Сусметова, Дмитрий Салманов. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Николай Сергеев 60 ҫулхи ҫавра ҫулне паллӑ турӗ. Пултарулӑх каҫӗ вӑл чунне парса ӗҫлекен Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче иртрӗ. Ӗҫтешсемшӗн ырӑ тӗслӗх, куракансемшӗн юратнӑ артист. Чӑваш театрӗн ӑсти Николай Сергеев Тутарстанри Ҫӗпрел тӑрӑхӗнче ҫуралнӑ, Шӑмӑршӑ районӗнчи Асанкасси ялӗнче ҫитӗннӗ. 1983 ҫулта Мускаври Щепкин ячӗллӗ театр училищинчен вӗренсе тухнӑ. Ҫавӑнтанпа вӑл Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче тӑрӑшать. 40 ҫулта Николай Васильевич халӑх асӗнче юлмалли вун-вун сӑнар калӑпланӑ. Чӑнах та тарӑн шухӑша кайсассӑн кам пулма пултарнӑ пулӑттӑм-ши эп тесе шутлап. Нимӗнле урӑх ӗҫре, нимӗнле урӑх профессинче хама ниҫта та курмастӑп. Ак чӗрене ак кунта хурса калатӑп, чӑнах та ниҫта та курмастӑп. Театрта вӑл аса килеҫҫӗ ӗҫ укҫинчен ӗҫ укҫи хушшинче мар, премьерӑран премьера хушшинче пурӑннӑ вӑхӑтсем аса килеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫав хумханни, хатӗрленни, пӗтӗм чунпа вӗт-ха ниҫта никама курмасӑр ҫав вӑхӑтсем. Николай Васильевич Турӑ панӑ иксӗлми пултарулӑхне тӑрӑшулӑхӗпе ӗҫченлӗхӗпе ҫирӗплетет. Комедири, драмӑри рольсене те пӗр пек ӗнентерӳллӗ калӑплама пӗлет вӑл. Артистӑн ҫак енӗ куракансене ҫеҫ мар, ӗҫтешӗсене те тӗлӗнтерет. Пӗчӗккӗ кӑначчӗ вӑл килчӗ Мускава вӗренме, начарскер, мӗнле каламалла, аран-аран утатчӗ. Ахай ҫав вӑхӑтрах вӑл мӗнле аталанса пычӗ Коля. Аталанса пычӗ, аталанса пычӗ, аталанса пычӗ. И халь мӗнле вӑйлӑ вылять вӑл, мӗнле характер ун мӗнле вӑйлӑ. Унран вӗренмелли питӗ нумай. Уяв саламӗсем хыҫҫӑн пултарулӑх каҫне пуҫтарӑннӑ хӑнасем Арсений Тарасов пьеси тӑрӑх лартнӑ «Юратӑва ҫул парӑр» спектакле курса киленчӗҫ. Унта Николай Сергеев тӗп сӑнарсенчен пӗрне вылярӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова. Ҫакӑнпа паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Тепре тӗл пуличчен сывпуллашатпӑр. Пирӗнпех пулар.